Nkosi nentliziyo ezinokubulela ngoba Nkosi bakho ungabanikanga le ntsikelelo yakho bakho Nkosi abalinqwenelayo elithuba Nkosi lokuba balive ilizwi lakho kodwa Nkosi ngothando lwakho olungcwele wenzile Nkosi ubana size kwindlu yakho yezikhungo khona ukuze Nkosi Sikuve wena uthetha nathi. Ngokuphendula kwethu Nkosi sithi siyabonga. Siyakubonga Nkosi silincoma igama lakhe elingcwele. Sithi Nkosi kubo bonke uThixo akekho uThixo njengawe. Kuba Nkosi inceba yakho ime ngonaphakade. Wehlukile wena Nkosi awunakulinganiswa. Izulu Nkosi lizele ubukhulu bobuqaqawuli bakho. Namhlanje Nkosi sibulela ilizwi lamazwi wakho Nkosi ngoba Nkosi siyazi ilizwi lakho alibuyeli kuwe lilambatha. Ilizwi lakho Nkosi yami alibuyeli kuwe lingawenzanga umsebenzi walo. Ilizwi lakho Nkosi lingamadoda asiqondisayo endleleni. Sakuphambuka Nkosi, sakulahlekana nendlela zakho Nkosi. Liyasibuyisa ilizwi lakho. Namhlanje Nkosi sibulela Nkosi ukukhunjuzwa oba Nkosi yami okuthethileyo wena Thixo uyakwenza. Ngoba Nkosi wabashiya abafundi bakho nesithembiso. Wathi mabahlaleni apha Nkosi eJerusalem balinde ukwambathiswa Nkosi. Isipho somoya oyingcwele. Namhlanje ke Nkosi ukufezwa kwamadinga Nkosi. Nathi Nkosi ukufezwa kwamadinga sikulinde apha Nkosi. Khona ukuze Thixo wethu kufezeke konke okuthethileyo ngelizwi lakho. Siyabonga Nkosi ukukhunjuzwa Nkosi oba Nkosi yami isiqu sesithathu kubutrinity bakho isiqu somoya oyingcwele siyaphila Nkosi. Siyabulela Nkosi ukuva Nkosi ubana singenaso isipho Nkosi somoya engcwele asigqibelelanga Nkosi. Senze ke Kristu olungileyo sisamkele esisipho somoya ingcwele khona ukuze siyeke Nkosi ukuzenzisa kodwa senziswe siso Nkosi yethu engcwele. Thixo wethu onamandla amakhulu ungumthombo Nkosi ompompozayo ezimpilweni zethu. Siyakucenga ke Kristu onamandla amakhulu ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu umNazaretha ongcwele. Sithi Thixo wethu oyingcwele apho silambe khona Thixo wethu sihluthise kwakusasa ngelizwi lakho. Thixo wethu oyingcwele apho some khona siseze Nkosi kulo manzi ngoba ungumthombo ongatshiyo wena. Thixo wethu sakulahlekana nendlela zakho sakusuka Thixo wethu sibe zintsalo sibophe ngomoya wakho oyingcwele umoya womanyano. Thixo wethu oyingcwele apho sinemibuzo khona empilweni yethu apho sidinga khona Nkosi umoya wakho weyingcwele siyazivula inhliziyo zethu namhlanje sivula izandla zethu khona ukuze siwamkele umoya Thixo wethu oyingcwele lo moya Nkosi owawukhona kwasekuqaleni zonke izinto zingekabi khona kodwa ilizwi lakho Thixo wethu engcwele ithi bekumnyama apha elizweni kodwa kuselibala kodwa umoya wakho wawukhona wona Nkosi athi odumisayo Nkosi umoya wakho uyandingcwalisa nam Nkosi sinqwenela Nkosi ukungcwaliswa ngumoya wakho khona ukuze Thixo wethu xa sithetha ngalwimi zimbi Nkosi silungise Nkosi sakuthetha ngemilomo yethu sibe Nkosi yam sibonakala ubana sizelwe ngumoya wakho ingcwele siyabulela ke Kristu olungileyo ngale mina namhlanje ilizwi lakho Thixo wethu malifumane indawo yokuhlala kwiintliziyo zethu khona ukuze Thixo wethu sakufikela ngamathuba okutyhafa silicinge ilizwi lakho Nkosi sikhuthale emandleni Nkosi sakuphelela Nkosi ngamandla sithi Nkosi yam ndiya kuthi ndakudinwa ndiziphakamise Nkosi izandla zam ndiwamkele kwakhona kuwe Nkosi amandla avela kuwe enyangweni Nkosi ngoba Nkosi wethu engcwele wakufika wena ebomini bethu Thixo wethu uyaziguqula izinto wakufika phezu kwempilo yethu Nkosi liphelile ithemba utyala ithemba elitsha Nkosi bonke Thixo wethu abathembele kuwe Nkosi bayakuhlaziyeka Nkosi emandleni bantinge Nkosi baxela ukhozi kodwa Nkosi abazuntinga bodwa Nkosi bengenawo umoya oyingcwele. Sicela, Nkosi, nathi xa sibuza umbuzo othi sawamkela na uMoya oyiNgcwele, Nkosi, singabi nempendulo ethi azange sive nokuva, Nkosi, ngoba namhlanje, Nkosi, sifundisiwe ngomlomo wesicaka sakho, Thixo wethu, uba uMoya lo oyiNgcwele osuka kuwe, Nkosi, usisipho esisuka kuwe. Vula ke, Nkosi, iintliziyo zethu, izandla zethu xa siziphakamisa, Nkosi, khona ukuze, Nkosi, siwamkele lo Moya oyiNgcwele, Nkosi yam, ngoba uMoya wakho oyiNgcwele ungumthuthuzeli, ungumonwabisi, Thixo wethu, ngamaxesha onke. Xa sifuna impendulo, Thixo wethu, uyakwazi ukusigayida, Thixo wethu, uMoya wakho oyiNgcwele. Xa sifuna, Nkosi yethu, ukuduka endleleni, uba yi-navigator, Thixo wethu, esibuyisayo, esiqondisayo endleleni. Sikelela, Nkosi yethu, bonke abantu bakho abalivile izwi lakho. Sinike, Nkosi, iindlebe zomoya khona ukuze siphulaphule, Nkosi, oko kufunayo wena ngelizwi lakho. Siyakubonga ke, Kristu olungileyo. Sibulela, Nkosi, ukulivile ilizwi lakho. Sibulela, Nkosi yam, usazosinceda ebomini bethu siwamkele uMoya wakho oyingcwele. Sibulela, Kristu olungileyo, usazosinceda ebuthathakeni bethu khona, Thixo wethu, xa siwa thina, xa siphelelwa ngamandla, usondele kuthi wena uthi ubabalo lwakho, Nkosi, lusanele. Siyabonga ke, Kristu olungileyo. Hlala nathi, usigcine ngamaxesha wonke, ngoKristu iNkosi yethu, amen. Sizawuzisa izipho zenkosi enkosini ngokucula kumaculo.